Okay. shop. And we today we just use this and the jello. Sebab tu kita ngambil rosal. Okay, tu rosal. Rosal tu uh, kena ambil kita So kena my kita name is Mia. So you guys just wash me. I wash my hand. I have a shovel and with my hand. Okay. Tu kena kita ngagak uh, jus rosal. Irup kita. Wow! Jadi uh, irup. Orangnya megak digagak kita jadi ke I just want to talk to tuak. friend. Nah, I just want to talk to surprise. friend. Tu boleh jadi ke tuak. Okey, kita ngambil ya. And put right here. Nah, tu ya. Okey. Hey. Ni mayu. Okey. Ah, kita ngambil rosal tu, eh, okey. Sudah cukup besar. Look, I have so many pins, and because I just I don't stop. Stop. Kita ambil rosal ke besar je. Oh, we be Rosal tu suba dua pun tang dimpa kulat sepun yang mati tinggal sepun dah. Rosal tu nyamai mai tanam ambil kan dan dia beketuk tetek ujak kejap terus hidup ni. Ni aja. Kita mega oleh nanam ya ari buah e ketuai. Buah e ketuai. Ni buah e ketuai. Nah, kalau kata buah tuai. Buah tuai dalamnya bisa leka. Kita nanam ari leka tu boleh agak rosal tu. Okey. Nak dia tumbuh lah nyamai ditanam rosal tu. I don't know what's in it. Ha? I don't know what's in it. Maybe it tastes like strawberry or something. No, the taste of strawberry rosal. You don't know what is the taste of rosal, right? No. Like Ribena. That is an airplane. What is that? That is not an airplane. Oh. That is a helicopter. Yeah, helicopter. Aeroplane. No, it's not airplane. It's helicopter. Yeah. Mommy don't know. Oh, ngelaban aku. Mom, your mommy don't know what is the difference of helicopter and Oh, dua lawan satu lah. right? No, it's helicopter. Yes, correct. Your mommy is wrong. Your mommy don't know. The difference between helicopter and okay, kita fokus. Kita ngambil buah rosal. Okay. Ah, ya. Does it taste like strawberry? No. Strawberry is a bit sour. No, it's not sour. Yes. It's not sour anymore. What are you talking about? It's called poison. Dad, can I drop this? Yeah, you can come over here. Come here, come here. I want to kiki. Dito may buah mansa, udah besar. Okay, wait this. Hey, you drop this thing. Dad, you drop it. What did I drop? What's that? Oh. You drop it, you stinker. Hey, stop. Okay. Oh, may dito buah. Berapa tuh sekilo nanti jual pasar? Mana mau bisa siapa aku 5 ringgit. Aku bisa 5 ringgit. Ya. Murah, Mai? Murah. Bisa 3 ringgit nih teh dia, tapi mayu enak sama. Are you sure they want to do this? Yes, of course. I just want to shake it. Oh, So, artinya, tingkar. Engkai terlalu berat gitu. Dad, I just want to talk to your friend. Huh? I just want to Ayo, talk to your what? friend. You want to talk? Yes, you can talk. So, we just want to shake it. So, right here. I want to shake it. Right here. So, I just see the one and the waist. And I tap up. Okay, my dad is help me. Okay, there we go. So we just want the daddy and the fruit. Come here, come here. Come oh, here. There is a lot of A fruit. fruit over here. How about I go up? Is it enough? No, it is one more. One more. One more thing. That one more. That one more. One more. Some more, some more. One more. Tanam bulan berapa tu sebab? Nai, ngak bulan 3 Bulan 3, tu. eh. Pulai hari rumah suba. Mulai maya ini nadai sebab. Tanam itu baik hari apa jo. Tok Rosal apa jo tok. Rosal apa jo. This is my plant. Nggak mami sebab bisa tanam ah. Nah, mo. Bisa Dad, kot. Dad, this is my plant. What? This is my plant. My plant. His name is Planks. Vegetable. So I want to tell you guys. What do you want to So, tell? I just want to give you this poison. So poison is peasy. And I'm busy and I Cukup said, je kena ngangkat wak. Cukup. and I'm busy and I busy. Cukup ni. Kena ngagak air dah. Udah air ya dekat dah. Air ya kena dah. Kena ngangkat tuak. Tu isi ya dah. Ya. Isi ya tok. Terbelah. Ya bisa airnya ambil kita. Why so many this Aku pernah kalah thing? proses tok. Tok keterubah aku nguji proses Rosal tok. Awak kena di jus. Whoa! Lalu- I just touch it. Keterubah namanya Touch it. ngajak tuak Rosal. Laban harinya aku bisa jepit tuak Rosal. Wow, nyamai amat. Nyamai amat tuak Rosal. Tu lebat mah. Close. Okay. Oh my gosh. Dad, can I drop this thing? No. You have to hold. Can we drop it? No, cannot be like that. Is it so heavy? No, it's not heavy. Oh, just stand there. It's not heavy at all. Look. It's not heavy. Sosial ke mesti kagum Guys, it's not heavy anymore. You are so strong. Yeah, I do. You a good girl. Yes, I do. I'm too strong. You are strong, right? Yes, it's not heavy. You are very strong. You eat rice, eat noodle. What else do you eat? Oh, tu Eat tu bayar dah. chicken Eat chicken. Ah, tu eh. and then for fries. Tu kaya. Fokus, set. Ah. Kita ada bisi leka dalamnya. Ah, nyak ya. Dad, it is so Yeah. red you your hand. Dad, it is is this bad? Kalau Rosal. Dad, it is this bad? Kita nguji nanam Rosal tu. Uji tanam dia tu. Bukan tak ya lah. I just want. I just want it. Okay. Dad, Okay. can I join too? Okay, cukup. Cukup. Ya. Kita biasa tuak Rosal, tuak Rosal. Ah, ya color color ya tak merah-merah. Okay. Well, so Tuak Rosal. Tuak Rosal. Kok dah tahu. Eh, nyamai ke? Kita nyamai ke ada tuak speko. Ah. I think Aneh nyamai penyamai. I think it tastes so good, you know. You want to drink? Okay. So it's so Okay, dia tahu kita kat proses bekerja cara kabe Rosal tu. Rosal tu ya buah bangka tu kita ambil kelopak tu aja. Ah. Tu. Jadi endur lekai tu tu buai. Tu endur lekai tu. Hmm, buai. So kita ngambi begitu aja. Hmm. What? You shower outside. Okay, later I find for you. I'll get it for you, okay? Okay. Wait for me. I have to finish the song first. Ah, tu ya. Now I can find my friend. Jadi, udah terlalu kita masuk ya, orangnya rebus ya. Yeah, my is red already. See? Ya, ya, ya can go. Aku nak ngasuh ya aku. Ya, ya betul sih. Okay. Ya. Okay. Okay, okay. Kena aku ya. Aku pun baru ya keterubah ya ngulih ke Roselle tu proses ya nadai kala nak kala proses Roselle keni okey ngarap ke nyadi ya what okay okay I see nothing to eat. Nothing to eat? Yeah. There's so many noodle order in the over there, you see? No, I just want to hungry today. You want to eat? Yeah, later. Oh, later after this, okay. I finish the song first, okay? Yeah. Dad, are you talking to friend? Yeah. That's my friend. I don't know. I just want to talk and ask a question. Hello. Yeah. No, I said Okay, ya, ya, lagi aku proses ya, begini cara kita mulai ke Roselle. Okay, bye. Ya, udah merah jadi.